Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a awen-uqmeɣ lpizza italienne farce avec bordure au fromage, avec du poulet. Ad tezwireɣ di la marinade. Ad teḥwiǧem daki un jus de citron, yiwet n tejɣult n tomate concentrée, tin akken i xedmeɣ deg uxxam. Ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Ad teḥwiǧem yiwet n ṭumaṭict ad trapim. Akka. Ad ternum daki 400 grammes uyaziḍ. Yakk melḥeɣ-t-id daki. Ad uqmeɣ la marinade daki. Ad s-d-rnuɣ ticcert. Ad s-tuqmem daki xemsa n tfednin n ticcert. Ad ternum, ad s-tuqmem cwiṭ n lkemmun. Ad s-ternum cwiṭ ifelfel aberkan. Ad s-ternum cwiṭ n gingembre. Yak cwiṭ n curcuma. Ad s-d-rnuɣ zzit uzemmur. Ad rwiɣ kullec akka, ad t-ǧǧeɣ ad imarini azal n nefṣ n ssaɛa. Voilà. Ttuɣ yiwet n tejɣult n dessert, ifelfel azeggaɣ. Ta. Tura attan ters ccawirma-nni, ad ddmeɣ ameqli, ur s-ttuqimeɣ ara zzit, parce que ccawirma-yagi tesɛa zzit. Ad tt-id-kkseɣ yakk akka, ur tt-ǧǧiɣ ad teqli. Atan ad tt-id-ttakkaseɣ cwiṭ cwiṭ akkaki. Kkseɣ-d yakk aksum bac la sauce akka ad tt-ǧǧeɣ taneggarut mbeɛd, ama yeqli weḥd-s uyaziḍ. Akka. Takka ad tt-ǧǧeɣ mbeɛd. Mbeɛd ad as-rnuɣ cwiṭaḥ n waman. Akka. Tura mi yeqli cwiṭaḥ uyaziḍ-agi, ad s-d-rnuɣ cwiṭ la sauce-nni d-yeggran. Yakk ad d-uqmeɣ ɣer daki azal n nnefṣ n lkas n waman. Ad d-slileɣ taki, iwakken ad yekk cwiṭaḥ uyaziḍ-agi. Ata. Ad t-ǧǧeɣ ad yekk. Ad s-sneɣseɣ i ufornu. Sima ruḥeɣ ad slexseɣ la pâte. Atan tura ad uqmeɣ la pâte. Ad teḥwiǧem daki tlata lkisan ččuren akka n lfarina. Ma yella win ur nesɛi ara lkas-agi, ad yessexdem lmizan, 350 grammes ayaki yellan n lfarina. Ad uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ daki. Ad d-rnuɣ rebɛa tjeɣlin n zzit. Snat, tlata, rebɛa. Rebɛa tjeɣlin. Ad d-rnuɣ tijɣelt d nnefṣ. Tijɣelt tameqqrant d nnefṣ la levure. Ad d-rnuɣ snat tmellalin. Yak tijɣelt n sskeṛ. Yak tijɣelt n sskeṛ. Iwakken ad texdem mliḥ lexmira. Ad t-nerwi akka. Ad s-d-rẓeɣ snat tmellalin. Ad tt-id-kemmleɣ, ad tt-id-slexseɣ s uyefki. Ayefki ur tettawi ara aṭas, mazal nnefṣ lkas kan. Ad ternum cwiṭ cwiṭ uyefki, alamma twalam la pâte ad tettminṭaḍ. Akka. Puis mazal nnefṣ lkas. Atan kkseɣ-tt-id tura syahi. Atan twalam ad tettminṭaḍ. Ilaq ad tseggem akkaki 2 à 3 minutes. Iwakken ad d-tas lisse. Atan tura jemɛeɣ-tt-id, serseɣ-tt daki. Ad tt-ǧǧeɣ ad tcuf azal n 20 minutes, neɣ un quart d'heure, ama walaɣ tcuf. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura tcuf. Ad dehneɣ cwiṭaḥ afus-iw s zzit. Akka, ad s-kkseɣ yakk acufu-nni tcuf. Mbeɛd ad tt-bḍuɣ f tlata. Tlata ad d-yeffɣen di les mesures-agi. Atan lliɣ-d une boule, ad tt-id-refdeɣ d akkaki, deg wakk isem-is. Ad tt-id-refdeɣ, usuqmeɣ cwiṭ n lfarina i wakken ur tenṭeḍ ara. Akka. Ttberneɣ akkaki. Ad d-ddmeɣ sniwa. Désolé, yeɣli winna. Atan. Ad tuqmem un papier cuisson di sniwa, i wakken ur tenṭeḍ ara. Ad tsellim yakk akka. Atah lmus. Ad tebḍum akka di ttnaṣfa. Ad ternum ttnaṣfa n daki, lǧiha nniḍen. Akka. Ad tsellim, atan lliɣ-tt yakk akkaki. Di ttnaṣfa, ad ternum ttnaṣfa sya u sya, mbeɛd ad ternum sya u sya akkaki, alma yusa-d swaswa. Ad teddmem une poche à douille, ad tuqmem deg-s afermaj, fromage blanc. Kul yiwet n taki. Tura kul yiwet umurṣu-yaki i d-bḍiɣ, ad s-uqmeɣ yiwet n taki, n tjeǧǧigt. Tura ččureɣ-tent irkul, ad teddmem la pâte, ad tt-id-tjebdem akka, ad tseggem yakk akkaki, ad tbellem yakk sya, i wakken ur d-iteffeɣ ara ufermaj. Akka. Irkul. Akka. Voilà. Ad tent-kemmleɣ yakk tura akka. Atan tura aql-i kfiɣ-tt, wwiɣ-tt irkul. Ad s-d-zuzreɣ la sauce-agi. Ad sselḥuɣ yakk la sauce-agi. Aman-agi. Akka. Axaṭer les bords akken bad ad cuffen, donc ur ilaq ad ssiwḍeɣ ɣer-sen. Ay, muqel tayeḍ. Atta tayeḍ. Voilà, attan teččur. Ad terẓem daki afareẓ n tmellalt, yak cwiṭaḥ n Nescafé. Ad tuqmem i la bordure-agi irkul. Ad ddmeɣ tura ǧelǧlan. Ad uqmeɣ. Iɣleb-iyi Remḍan. Ǧelǧlan. Samḥet-iyi, ɛerqeɣ. Bon, yiwet lǧelǧlan, yiwet d ssanuǧ. Ok? Tura ad s-d-rnuɣ daki le fromage-agi. Attan tura kfiɣ-tt-id. Aql-i ceɛleɣ la cuisinière teḥma mliḥ mliḥ. Ruḥ ad tt-rreɣ ad teww. Akka ki 10 minutes à un quart d'heure, ama tewwa, ama twalam-tt d tazeggaɣt. Ad teww ukessar, umbeɛd ma teww, ad ceɛleɣ usawen i wakken ad tizwiɣ. Atan qbel ad tizwiɣ. Tewwa cwiṭ, ad s-rapiɣ ciṭuḥ ufermaǧ i wakken ad yefsi mbeɛd sufella-s. Akka. Ad tt-rreɣ ad yefsi. En même temps ad tizwiɣ mbeɛd sufella cwiya. Ad as-ceɛleɣ usawen. Xaṭer ukessar tewwa, ad tizwiɣ. Tura ad teddmem zzit uzemmur s upansu, ad tdehnem irkul les bords-agi. Iran akkin-ines akk ad ten-tdehnem s zzit uzemmur, ad tessexdem lbenna, bninet, en même temps la brillance. Atan tura bḍiɣ-awen-d amursu, i wakken ad twalim amek i teffeɣ. Atan, taleqqaqt, bninet. Ssarameɣ ad tɛerḍem. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as, init-iyi-d acu i tebɣam. Uqmet-iyi j'aime, abonnit s aniwel n Sisi. Partagit la vidéo les amis-nwen yakk la famille. S tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar tufat. Tanemmirt-nwen.